Olá, gente linda do meu canal. Bora começar mais um vídeo, então bora. Bom, gente, o vídeo de hoje. Vou aproveitar, gente, que a minha máquina quebrou, né? Minha máquina deu defeito, então o cara veio aqui pra arrumar, né? E ele aproveitou, desmontou tudo. Achou problema, já consertou, mas desmontou toda a máquina pra fazer a higienização da máquina, gente, tá? Ela tá toda desmontada ali, eu vou mostrar pra vocês, tá? E eu mesmo vou fazer a higienização, porque ele cobrou R$200, né? 240 para fazer a higienização. Aí eu falei que eu fazia. Ele apenas desmontou, deixou tudo desmontadinho para mim. E eu vou fazer e vou compartilhar com vocês. Espero muito que vocês gostem. Quem gostar e não for inscrito, já convido a se inscrever no canal. Curte, ativa o sininho de notificações e bora acompanhar esse vídeo comigo. Olha só, gente. Então a máquina tá assim, já foi desmontada, tá? Ó. Tá bem sujo, tá um nojo, né? Nunca pensei que ficasse tão sujo assim, mas fica. Olha, tá bem nojento aqui, ó, cheio de sabão. Ó, eu vou aqui mesmo, gente, eu vou passar apenas um paninho pra não, como é que fala? Não queimar aqui os sistemas da máquina aqui, gente, tá? Aí eu vou passar só um paninho aqui nessa parte, né? Aqui eu vou lavar normal, que ele falou que é pra mim lavar, que pode lavar. Só não pode lavar essa parte, né? Aqui é só limpeza mesmo, básica. Aqui eu quero lavar, deixar bem limpinho. Aí ele tirou todo aqui, ó, gente, ó. Esse daqui, que é o giratório. Olha como tá sujo isso, gente. Ó, olha só. Esse daqui também. Esse aqui já tinha lavado um pouquinho dele já, gente. Já tinha dado uma lavada. Aí olha só a situação disso, cheio de sabão. Olha aqui. Aí tem... esse daqui também, ó, tudo sujo. Olha só essa parte, gente, de baixo. Um nojo. Aí tem aqui também... deixa eu mostrar pra vocês. Olha isso. Misericórdia. Olha só. Olha isso. Que sujeira. Olha dentro. Vou mostrar pra vocês. Olha isso, gente. Sujeira. Então, vou aproveitar, vou lavar tudo isso com vocês, deixar bem limpinho, o que eu consegui mesmo higienizar, porque pelo jeito tá bem nojento, né, gente? Olha só a situação disso. Aí aqui tá o cesto também, ó, o cesto, ó. Só que não tá muito sujo, mas olha aqui essa situação, gente, olha. Olha essa parte, olha embaixo, olha só. Tudo sujo. Então é isso, gente. Aí depois eu quero lavar, dar uma lavadinha aqui, depois que eu terminar de fazer essa higienização, né? Colocar as coisinhas tudo pra cá de novo, né? E dar uma boa lavada nesse chão que também tá sujo, né? Tá tudo sujo aqui. E aproveitar lavar esse tanque também, ó, que tá bem sujinho também. E é isso, gente. Bora acompanhar esse vídeo comigo. Bora lá, então. Something years ago, those cold nights in December, and the sound of the falling snow, the fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back, rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt, all we had was time. Stars over us, just a dream guiding us, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back my life, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't
pour it stirred. All we had was time. All we had was time. Every bad thing and every good, I wouldn't change it if I could, 'cause it all led us up to this. Every moment, every kiss. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back, rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor and stirred, and all we had was time. When you and me were poor and stirred, and all we had was. It's been 4 weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you, and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go. Olha só, gente, aquela água preta que tava lá, tô tirando todinho por aqui, ó. Aí eu vou jogar mais um baldezinho de água lá pra tirar aquela água preta que tá lá dentro, sabe? Pra ficar limpinho aqui dentro. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts, so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone, I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her. Olha só, gente, lavei, mas não ficou aquela limpeza total, mas isso aqui é a parte que não aparece, gente, mas já ficou bem limpinho, graças a Deus. Essa parte lavei também, ó, tudo limpinho. Agora eu vou lavar isso daqui. Daqui a pouco eu volto aqui pra lavar esses aqui, gente, que eu vou levar minha filha no futsal. Daqui a pouco eu tô de volta pra lavar esse resto, né? E
lavar esse daqui também, gente, ó. Que tá bem sujo aqui, ó. Desse lado. Ó, desse lado também tá sujo, sujo aqui, ó. Aí eu vou lavar bem lavadinho. Aí, por último, eu vou lavar o cesto. Aqui, gente, esse cesto aqui, ó. Aí depois quero dar só uma lavadinha aqui, uma organizada nessa lavanderia aqui. E é isso, gente. Amanhã o rapaz volta aqui pra montar, né? Ali já ficou limpinho aqui o cesto, ó. Vou até mostrar pra vocês como ficou, ó. Olha só como ficou limpinho aqui. Essa parte também já ficou tudo limpinho, impecável, gente. Olha que delícia. Nossa, parece que a máquina tá novinha de novo, gente. Tão limpinha que tá. Mas aí eu vou finalizar o resto. E o rapaz só vem amanhã cedo pra fazer a montagem. Aí eu vou finalizar esse vídeo amanhã cedo pra vocês, tá bom, gente? Porque eu quero mostrar ela montadinha pra vocês. Gente, acabei de chegar agora. Bora terminar de lavar isso daqui, ó. Olha só a situação disso. Vou lavar o cestinho também, ó. Tudo sujo. Então bora lá. Vou tentar lavar isso aqui. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I can try if you let me. With our lives I am bleeding. Who am I without stories that aren't mine? What I did to achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth hurts.
been here before. You closed the door. Now I don't know what to say. I expect you to leave. I deserve to be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try. I don't know what you're thinking, but I know how you're feeling. I have crushed and burned someone before, and now I'm afraid of the person I'm pretending to be. But I'm more afraid to tell you I'm less than you see. And I know when I let go right now, I'm gonna turn you against me. 'Cause baby, you stayed on the ground while I was high. Yes, you've been here before. You closed the door. Now I don't know what to say. I expect you to leave. I deserve to be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try. 'Cause it's the look in your eyes filled with doubts, and I'm scared. I am trying my very best to make it okay, but do you even care anymore? Yes, baby, you stayed on the ground while I was high. Yes, you've been here before. You closed the door. Now I don't know what to say. I expect you to leave. I deserve to be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try. Come closer, dance for me. Easy, tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be together. Everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it. We've earned it. Your eyelids and perfect lips got me rushing, panting. I'm so lit. Like lilies you open, the fragrance goes to my head, my darling. I get everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it.
words are tired to walk the line. I said then hold up, precious. I can be a goldsmith and you a nomad or a tailor, and we don't have to follow the rules. Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, can you please tell it to never stop? Now my worried mind seems to fall behind, and I can find time to reflect on where we're headed. The sky's not the limit when I have you by my side. Oh, we can run mad, be free falling, and yet be glad. Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, can you please tell it to never stop? Sunflower lilies, roses and tulips can't match one single kiss from you. Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, can you please tell it to never stop? Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, can you please tell it to never stop? 1,000 words ain't enough to define a body up, yeah. Got a look and she wants it bad. She's firing up that body up, yeah. You think that I want you, but nah, babe. You're one in a million, but it's not for me. I'm not into girls with a plastic trace. Don't take it too personally, yeah. My fault, my bad. The word's out, but you weren't ready for it. Show off, appearance of I got it, but I can't see through all the lies. The lies, the lies, the lies, the lies, the lies, the lies. Gotta be hard on you now to know the truth. A bit confused, but there's a bunch of us out in the world who's just like me, not into you. Same, you think you the deal, you know nothing, babe. I want something real, not the custom made. I'll buy you a drink, keep you company. I'm sorry, that's all it will be. My fault, my bad. The word's out, but you weren't ready for it. Show off, appearance of I
your attention. Get high on confirmation, keeping the rest conversation. Olha só, gente, olha a máquina. Não tá focando, foca. Aí, olha, tá limpinha desse lado, olha. Tudo limpinho. Olha, gente, que brinco que tá a máquina. Ó. Tudo limpinho. Desse lado também limpinho. Ela já tá bem usadinha, gente, essa máquina. Ó. Aqui também tá já deu uns danificados aqui, ó. Desse lado também, né? Mas tá limpinho, graças a Deus. Limpei por inteiro, né? Tudo limpinho. Olha só, os equipamentos da máquina. Gente, pelo tempo de uso, ela deu uma ressecadinha do lado, ó, mas tá limpinho, impecável, graças a Deus, a máquina, né? Quer dizer, os equipamentos da máquina tá tudo limpinho. Só vou esperar amanhã pro rapaz montar ela pra mim e mostrar pra vocês ela montadinha, gente. Ó, aqui tá as outras peças também, tudo limpinho. Só não consegui dar uma limpeza dentro, mas o resto tá tudo limpinho, graças a Deus. Olha, gente, tudo limpinho. Olha, essa peça também, eu já tinha lavado ela faz tempo, ela também tava suja. Olha dentro do cesto, gente, tudo limpinho. Em volta, ó, tudo limpinho. É claro que a gente não faz aquela limpeza total, gente, porque não sai, porque já ficou... Já tem marca de uso, então é difícil tirar. Tem coisa que danifica mesmo e é difícil tirar, mas tá limpinho, graças a Deus, ó. O cesto dela todo limpinho, graças a Deus, tudo impecável, graças a Deus, gente. E é isso, agora eu vou dar uma lavada aqui desse lado, gente. Só uma lavadinha aqui, ó. Que os cachorros, as minhas cachorrinhas, elas dormem aqui, né? Vou colocar as casinhas dela aqui, elas dormem aqui no cantinho. E elas faz xixi aqui, né? Então, aí eu vou lavar aqui com cloro, né? Com esse cloro aqui, ó. E jogar um pouquinho de... Jogar também um pouco de... Como é que fala? Sabão em pó no chão. Então, bora lá comigo. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. I still want all of you and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe, without you I'm lost. I'm lost, yeah. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Us, us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. Ooh. Only time will tell. Ooh. Tell. Ooh. Pronto, gente, olha. Tá tudo limpinho aqui. Daqui a pouco eu vou pôr
o cesto de roupa suja tudo aqui, organizar, mas nem vou mostrar pra vocês organizando, gente. Eu só vou mostrar que tá limpinho já, porque já tá escurecendo, ó. Tá tudo limpinho, graças a Deus, ó, gente, ó. Ai, que delícia, ó. Tudo limpinho, limpinho mesmo. A lavanderia, hoje eu não fiz aquela faxina, foi só uma limpeza a mais. Aqui só tirei um pozinho dali também, nem mostrei. Lavei também o tanque aqui, ó. Tá limpinho também. E é isso, gente, melhor do que isso não fica, mas tá limpinho. Aí amanhã eu volto e mostro pra vocês a máquina montadinha. E já coloco umas pecinhas de roupa pra lavar também. Então é isso, até amanhã, gente. Oi, gente, queria tanto finalizar o vídeo da máquina pra vocês, né, mostrar a máquina montadinha, mas o rapaz só vai vir amanhã, gente. Mas eu quero exportar esse vídeo pra vocês ainda hoje, sabe? Queria editar e exportar pra vocês ainda hoje. Então eu vou ficar, gente, de mostrar o vídeo da máquina montada pra vocês no próximo vídeo, tá, gente? E já vou finalizar esse vídeo, que deve ter ficado bastante grande, né? E eu vou aproveitar para finalizar esse vídeo por aqui mesmo, gente. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí, gente, essa faxina na máquina. Gente, não foi uma coisa fácil, foi bem complicado de limpar a máquina. Gente, eu tiro o chapéu pra quem limpa, viu? Porque é bem complicado. Nossa, minha mão ficou tudo, ó, cortada, ó, toda cortada, rasgada, gente. Pode limpar aquela máquina, mas valeu a pena, gente. Economizou R$240. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Fique com Deus e até o próximo vídeo.